ХӀанз фу эш хьона? Ца гаьна цӀа мичад укхаза? Аьнна хаьттад ший бераш оасардеш воаллача ца гаьнага цхьан саго. Да, са оагӀорабаьннар да-кх, аьннад ца гаьна. ДӀаваха цӀен гонахьа лийна, наӀарах хӀама йитта кхайкача, саг ара а ца ваьнна, юха а вена хаьттад: «ХӀанз фу эш хьона? Ца гаьна цӀа мичад укхаза?» — аьнна хаьттад ший бераш оасардеш воаллача ца гаьнага цхьан саго. «Да, са оагӀорабаьннар да-кх», — аьннад ца гаьна. ДӀаваха цӀен гонахьа лийна, наӀарах хӀама техача, кхайкача, саг ара ца а ваьнна, юха а вена хаьттад цо. Хетаргахьа, хьох хила тарлу-кх из ца гаьна яхар. «Тарлой а, ца тарлой а, ца гаьна со ва», — аьннад ца гаьна. «А иштта хьа хӀана аланзар Ӏа из хьалхагӀа?» — хаьттад вокхо. «Ӏалийхарна со а воацаш са цӀа ма дарий», — аьннад ца гаьна. «ХӀанз согара фу эш хьона?»